wolisibu ka di zuɣu chɛ ka n yuura pam. Mali na yuri ma to man gba zaa yura, ka ma chɛ ka m bo hali taai zaɣ yiŋga. Ka ra a ti nyɛ paɣisaribil so ŋun vali gari ma, ka ra a na n-yuri ma. Yurili ŋuna di nyɛla zaɣ yini, m mi ni gala tabali zaɣ yiŋga. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. La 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 la, la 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 la. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya duniya ŋɔ hali ni chiyama. Ido ya gane ido hankali kwance, mutuwa ce riga ice ta shinga, wuya a wuyan kowa. Yurili ŋuna di nyɛla zaɣ yini, m na gala tabali zaɣ yiŋga. N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm, ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Nyini nyɛ paɣ so ŋun mi laafuu mɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. La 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 la. Man bi kpɛ fara la yɛla ni dama fara ni bala maa di loorimi man bi bɔri na zaŋ na o na yɛli ŋɔ balle fara ti gbaai ma dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia nti ma ti binwalli ka o lahi voora ni a luna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuuni o nyabu balda duungi lana. So jii kani chani Naawuni yili. Zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o. Ka bidibga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bor o, ka taŋkpagbuligu daa mɔni ti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni Zimbo bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal niɛm shiri ka yɛda. Tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. A ku wum ma. Ma ni ku yɛli yɛm bi bɔr o zuɣu. Bɔro biɛɣu m-bi bɔro daai. O bi viɛla. A ni nyɛ naji. A ni nyɛ naji maa ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuha Alizumba dali 13 February, Pikona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis, ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker, ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ka i zuɣu code ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wulintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Pikona, 40 Ghana cedis. Be there. Welcome to another episode of Music Tagline. Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV. Eh, ka ti yɛn zaŋ li taana eh, diɛma ni yiɣijɛm yɛltɔɣa ka ti yɛn zaŋ taana eh, KFTV zuɣu. Abdulbasi Kuchiri n yɛn zaŋ li n taana maa. And ti be Kariga, Toliŋ, Naya, Gbaliŋ, Agbogloshie ni shɛli polo kam a yi zaya ka yuuni ti. A nyɛla new to this channel, teema ka a subscribe ka dihi bell anytime ti ti drop awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Zuŋɔ ti kamina ni ti ti zaŋ ninvuɣ biɛɣu movie premiere ti a inside Pikona Gardens on the 13th of February 2026. A daa yɛn kpe, a yɛn yoya liɣiri ka kpe. A daa yɛn kpe nti di, a yɛn yoya liɣiri ka kpe nti di. Di zaaha ti ni yɛli di yɛtɔɣa. The director of the movie nyɛla ŋun be kpɛŋŋɔ, escorted by the ex-director of the movie, o gba nyɛla ŋun be kpɛŋŋɔ n-ti pahi the main princess ti mini o n-ʒi kpɛŋŋɔ maa. N chaŋ ti niŋ introduction because director maa o yɛla to pam ti yi yɛli ni o yɛli o ku yɛn yɛlimi hali ka ti ti kuli. Di zuɣu yɛn wuhiya la o yuli. Ti booni o la Bro Isa, ka naan lahi kpe Princess ka ti booni o Ilham, to ŋuna yi paagi o ni che ka o boli o yuli. Amaa director ŋɔ a ni bi tooi soli ni o boli o yuli, yi ku pili n-yɛn yi o yɛlimi o yɛltɔɣa ka o yɛli. That is the fun part of it. Abdulbasit Kuchile on film music tagline ka ti karim ti ti zaŋ ninvuɣ biɛɣu movie premiere zaŋ ti a na inside Pikona Gardens ka di yɛn niŋ on the 13th of February ka ti yɛn zaŋ li ti a na. N tɛha lala premiere ŋɔ maa eh, dini yɛn nyɛ koli qualify ka ti kpe nolɔri ni eh, so ka so yɛn yɛl a ni a daa bi kana eh, a nolɔri maa a ku loli wumyaɣisim a yɛn loli mi ka di gbuliya ŋ-ŋɔ di yi ti chaŋ Naawuni sani ka o bɔhi a ni ninvuɣ biɛɣu m-be premiere a daa kpeya a daa bi kpe a nolɔri kani eh, a yi di niŋ alahiziba. Alright, ti chaŋ ti niŋ director maraba eh, n-ti pahi princess eh, maraba. Eh, tɛha ti kuli mi na. Eh, tɛha. Ti gaŋla taba domi bɛ ni kana n-tɛha a mi bi lee bi mi ni man yɛn host ba bee? Bɛ niŋla bɛ liiganima ye bɛ bi ti ma hali ka n suhi ba gba ka bɛ mɔŋ ma. So ti yi na che filim maa yɛltɔɣa ka yɛn explain li bɔzuɣu ka yi ye yi liiganima ninvuɣ biɛɣu ŋ-kuli pirimiya ka di viɛl viɛlim ŋɔ ka yi bi ti ma. N tɛha to di gba kɔŋko ku nyɛla ansa yinga zaŋ chaŋ. Alright, let's forget of it. Director, I'm going to Alright, that's the fun part of it. I cannot really. These days, social media is what you call post on my trend from. And looking at the dates, they were anything last. And din niŋ ma n lahi jibisi ni nyɛ directed by Mohammed Isa. And Mohammed Isa maa ka n tɛhila director so ban pun be industry ni ka ti ni tooi pointi fingers ka n vihi vihi ka bi tɛhi ni Bro Isa. Mɛ Bro Isa go yɛla n ka o lahi kpɛri maa, bɛ daa ti ni ti bi lahi kpɛri yɛla. But at the end man nyɛ chance yuli movie maa ka nyɛ chance shɛ shɛhiri binyɛri shɛŋa. Di zuɣu ka n boli ba na ti ʒiri kpɛŋ ŋɔ maa. Ni n yɛl a ni movie maa before ka yi ti ma soli ni n niŋ n promo nyɛ ŋun daa kana ti kpe ka di bi chaŋ a ni bɔri shɛm. N daa kuli ʒi kɔna maa ni ŋmɛri li nyin ka a ti deegi aliɣiri. A daa ku ka a ka di bi niŋ ti a nyin ka a ti yɛli ni man daa yɛli ni a ka a ka di bi niŋ ti a nyin deegi aliɣiri. So Bro Isa, I will now give you chance to flow on ninvuɣ biɛɣu movie premiere. Ok, a ka a ti yoli din nyɛ premiere yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli maa ti dii bee n-darigi film maa pam. N ku bɔrimi ni so yi ʒini ka wum ninvuɣ biɛɣu. What does ninvuɣ biɛɣu got to do with Ava Zimbo pa poster zuɣu n-nyɛ Maayi stars m-bala n-nyɛ Mari Mari n-nyɛ Mawaria tu Shehu beni nti pahi Ilham. Wula ka ti yɛn explaini daliri shɛli din zuɣu chɛ ka a pii ninvuɣ biɛɣu tech movie maa? Tɔ! N tɛha bɔhigu maa nyɛla pali. Ni ko n shihili shɛm nyɛmi n dii bee n neeri zaa sɔŋ. Yan yɛlli mi biɛla din guui maa a daa kana 13th maa ka ti bahi naali taai. Din ku nyɛ shɛm nyɛmi kamani biɛhigu puuni di zooya pam ka n ni tooi ku nya ka n suhu gbaaga ka a gba suhu gbaai ma. A ni nyɛ director pali maa a bi wuhiri a zuɣu girls school nyaanga so a yɛri a chaŋ ka bi Ok to ka ni yɛri maa di zooya pam biɛhigu puuni ka n ni tooi ku nya so ka n suhu gbaagi o a pa shɛli ka o gba nya ma ka yɛli ni o gba suhu gbaai ma ka ti be biɛhigu puuni m maani taba yɛla tiri taba maybe ka n di ka ka nyɛ m mala time kam m mi na yi be biɛhigu puuni ka a yɛri ma kamani a suhuri Naawuni ni n gba ti nya a ni mali shɛm maa so ka di ku chana ka Naawuni ti pa pila n gba larigi biɛla biɛla Ka di chana ka a pa ti kpahiya, Oo, n yikpɛrilana ŋɔ, o ni kpuɣi napɔŋ chandi shɛli chani ŋɔ, ti yɛn ti o soli bee n yɛn chɛ nini ti o nti gari n zuɣu, ka lan ŋmaligi tuhira ni a ni nya shɛli maa zaa kɔŋ li ka yi zaa be laa. N tɛha ni ko n yɛli li biɛla shɛli m-bala ka chɛ din kpalim maa. That means movie ŋɔ maa is based on n fɔŋ ni yɛltɔɣa. N ni yɛn fɔŋ ni yɛltɔɣa maa a ni yɛli li shɛm maa man believe ni a daa kamina ti bahi li but until ka ti ti kpe pikola n ku tooi yɛli n fɔŋ ni yɛltɔɣa m-bala. Because a ni explain li shɛŋa di ŋmanila n nyɛ clue about yɛltɔɣa shɛli man ni na mi n experience ka a yɛli so ni o kana ka yi ti deei yi ti di ka o ti kana ka anfaani yɛn yina ka o bi lahi nya ka di ŋmani a be nimaani. Alright n bɔmi ni n zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ pahi ka naan labi Princess polo. N bɔmi ni ti shihi a career mini actors shɛba ban daa be di ni ti nyɛ Zimbo n-nyɛ m ma ayi, n-nyɛ m ma Warriors, maybe ti ni yɛn pii shɛba but I believe Ilham ŋuna a ŋun maa daa nyɛ o zuɣupaɣili chɛba ni. How were you able to cope with lala niriba ŋɔ maa because binshɛli eh, bro yi san yɛn direct Zimbo ŋun yɛn direct m maa li. How was it? How do you feel? Actually, ni ko n yɛli shɛm nyɛmi kamani it wasn't easy, di daa bi niŋ easy but din ku niŋ ka bɛ nyɛ actor kura maa bɛ pun mila acting principles ni chani shɛm bee acting ni chani ka ʒiri zalikpan shɛŋa ti tuma ŋɔ maa mi kanimi ti za zaashe shɛli la di bi doli a ni nyɛ zaɣ kurili shɛm bee a yuma ni paai shɛm bee a ni yuui di puuni shɛm di nyɛla a ni bɔhim li shɛm so bɛ ni daa ku kana bee ti ni ku gili paai bɛ zaɣ yino kam o yiŋa n-yɛli ba ti ni mali salinli shɛm Bɛ shɛba bɔhi bɔhi ka wula n-nyɛ salinli maa ka n sɔŋ n suhu tiŋ to n-teei li ti ba bee n-explain li ti ba ka bɛ nya ka di shihi ba pam particularly Zimbo ni daa chaŋ paagi o narrative story maa to di daa shihi o pam ka o yɛli ni a ni n tɛha ni o ni pun kuli ʒi yili ŋɔ bɔri story shɛŋa ni dini n-yi o suɣusi ŋɔ dabisili ni di zuɣu Ni di ka dabisi di lan ka yɛtɔɣa waɣila. So di biɛɣu n-daa ku ni ayi ŋun tɛha ŋun daa daŋ ti zaa nimaani gba ka ti ni naan ti paana. Alright, ti labina Ilham sani. Ilham, n tɛha m bɔrimi ni a yɛli ma n nya ka a be films ni ka bɛ feature a movies ni. But ma ti yuuni posters maa ti ti ku nyɛ Jack film ni ti nya. Eh, how do you feel? A yi ʒiya ti yuli a maŋ kaman ninvuɣ biɛɣu yɛn premiere on the 13th ka di nyɛ kaman nyini ka bɛ zaŋ li leadi ni bɛ kɔhi lala sinii ŋɔ maa ti Dagbaŋ nima bee Ghana nima. Wula ka a fiilira? Um, din ku nyɛ shɛm, n ku fiilirila like very happy. Yes. Because ni tooi yɛli kaman di film ŋɔ n na nyɛ film shɛli maybe din na n-tooi yɛn hit ma ka che n na ʒi n-ŋmaai movie bee bɛ na bi feature ma movie ni like ka n act kaman a ni act film ŋɔ maa ni shɛm maa. Wow. Yeah. So do you like a yɛltɔɣa ŋɔ mini a vein wuhiya ni nyɛ ma maa niŋla setting with a ni daa niŋ binshɛɣu so dabiɛm bi mali a nimaani. Alright. So eh, ti yɛn pola pɔri ti tab kpe bee ka kpahi alikauli. Ti yi daa kana Ka a ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ti nyɛ ʒiɛri shɛm niŋ a waya. Di ka problem kum a ni tooi ku meet ma ka yɛli ma ni eh sister i film maa so wula n doli a ŋɔ kuli laa ka n ku yɛn niŋ. Okay eh like eh ti yɛn niŋla ninvuɣ biɛɣu movie premiere. M bɔrimi ni a viigi a shi shɛli filim maa ni kaman a yi ʒiya ti yuli bɛ ni daa zaŋ ma ŋmaai filim maa role ŋɔ ka n daa niŋ paai ka ʒiya ka maybe filim maa yi ŋmɛri ka na bi paai li gba ka a ni yɛn ŋmɛra ka a bɔri ni di paai ni ka a baŋ ni a ŋun daa bi bɔri ŋɔ. N tɛha movie maa puuni ni ku fiili kaman role shɛli ku nyɛla first scene maa. Okay. Shɛli polo ni kana ti zaŋ loori maa zali ka ŋmɛri guy maa yellow yellow driver maa like a ni kana ti nya n gba ku dila m maŋ nimaani. Soli domi hoo, ba pirinla m ba ni mali laɣiri maa zuɣu kaman bɔri ni o vuugi o yɛlo yɛlo maa ka che ka n gari. Din nyɛ laasee maa ka a pii ŋuna director Gafara daasee maa ŋuna di nyɛ din nyɛ o best scene ŋuna daa maa viɛlli a man gba zaa ni nyɛ o ni labiri chani loori maa ni ka o bi biriri viɛla daa maa viɛli ni maa ni okay Ilham before ka n labina bro Isa sani M ma Waria ni Zimbo ka bɛ tooi zaŋ a mini o pahi yi taba. Wula ka a daa tooi adjust a maŋa ka che biɛɣu kam bɛ ni yi group maa ni yi ka stars ni yi ku chaŋ ni yi noli n-kuli be nimaani boo? Alright, so wula ka a daa tooi niŋ cope with n-nyamma ayi n-nyɛ Zimbo n-nyɛ ma Waria ka a be bɛ sunsuuni as a new upcoming? Though dabiɛm daa na mali ma, baa n-daa ku teei kalim kaman dee n yiŋa m mini m ma ni beni wula ka di ka m mini o bee laa ka n daa ku teei kili. Yeah. Wow. Alright, before ka ti labina ti niŋ ka ti n de n yo kuŋ ti a dagora ka bɛ eh to ka ti ŋmɛ kuŋ ti ban be sambani ni ka bɛ daa kana ti yuli film maa ti yɛn labimina director sani. Eh, director, one question ka ti chaŋ ti kɔhi film maa ti niriba. Eh, n bɔri ni a zaŋ platform ŋɔ maa, how long have you been in the movie industry? Director sir. Actually, about 10 years now. 10 years? Sure. Ya Arabi, domin man ni nya a ŋmali sɔhila ŋun sa doli ti. Alright, platform ŋɔ ni second question shɛli na bɔri ni a yɛli ka ti chaŋ ti kɔhi film maa. Eh, niri ku tooi zoori na ka ka masa bee a ku yila tia zuɣu luna? Eh, like, who train you? Ŋun nyɛ a motivation? Ŋun ka a yuli ka ti direct bee ŋun ka a koopi? Okay. No. Eh, actually, a bɔhigu maa viɛli pam. Eh, n tiɛha eh, Kasi Films director shɛba ban ku gbubi eh, ti meeting maa ka ti chana bɛ sani ka n bɔhim li. Okay, so film ŋɔ Kasi Films nim fɔŋ ni ka di yina? Kasi Films director, direct film. No, no, what's film ŋɔ like Kasi Films nim La eh, Kasi Films pɔŋ ni film ba laa nyɛli yɛmaŋli nyɛli. Okay. So Arna yɛra director ŋɔ niŋ ŋɔ just go with names so that eh, yɛmaŋli director Hafiz. Okay. Director. Eh, n tiɛha n doli o ka ti niŋ projects yuui pam. Okay. Eh, the life of eh, eh, Ashirashida Kpabia nima eh, Amina Agbaa nima and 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 n ku tooi kali bi zaa so ni ni tooi ti bi film shɛŋa biɛni ka ti daa tooi director di pirigili ka di nyɛla man ka n senior maa ku ti chance ka n ʒini bi ku narrate limi tima ka o yɛli ma ni n kuli ti ʒini yiŋa ni n zaŋ gba hankali n sabili n baŋsim tariga ni ka kana ka o nya ka n kuli ti ʒini n sabili hali ti naai ka zaŋ na. ka o lihi ka ni oo ni di viɛla gbaligibu gbaligibu din beni maa mi din kuli nyɛ tuuli maa n ku tooi bi niŋ wula ka o mali mali li niŋ ka ti chana ka di beni ka shɛli gba ti lahi kana ni tooi ni yɛn teei shɛli a gba ti daa ŋmaagi o filim shɛli n zooi n-tali n tɛhi lala filim maa man ka o daa kuli chaŋ n-ʒi n-sabili throughout so m mini o n-daa lahi direct li the beginning hali ni di ending n daa lee assist o mi ka lihiri the way o yɛn ti characters o yɛn loogi ba o actions o ni pirigi o namda nim ka guuri ka niŋdi action shɛŋa. O director maa lala maa ŋuna di tooi n tooi nyɛrili o director yi ti ŋɔ o yan tooi namda hali dee shɛli gba bɛni ni o daa ti boli o bɛ tooi je Abba. To ŋɔ yaa To. di mi naan yɛli shɛm ŋɔ zaa o kpaŋ o maŋ o nini kuuya Abba 10 years ka o ti na chɛ ka a director so that means a zuɣu n change bee o nini To yɛlimaŋli ka na pun pirigi yɛltɔɣa maa n yi assist o mi di tumi yaa di tumi ka bɛ ni yɛli ni a yi tim zɔŋa ka o chaŋ ti yuui ka ti kanna ka ʒitaa mooi na di so ni a tim o ka o chaŋ ti bi yuugi ka ʒitaa n-kahili kana o dihimi taba ni ni doli o ka di pa yuui paai shɛm maa Saha pa paai ni o tiŋ gba soli ka m pa niŋ shɛli m maŋmaŋ dini ka di ku nyɛla mani n-ku yɛn tam gbubi sitiya maa ka pa meet ka di ku nyɛla mani gba n-ku yɛn ŋma sitiya maa tiri o so dini n-chɛ ka o pa ti ma soli ka m gba zaŋ ŋɔ maa chaŋ maa. Alright before ka n labina nyin na bɛ n kɔhi sini maa domi a na bi kuna m ma ŋɔ n-birigi ma tibili ni o bɔrila chɛndi di zuɣu Ilham m bɔri ni ti chaŋ ti ŋme trailer maa ti niriba ka bɛ nya but Before ka m bɛri, m bɔri ni n yɛn summarize a part of the story. A ni yɛn encourage ban be samban ni shɛm, be it a yiŋnima, a zonima, ɛhɛn, ni bana, ŋun kam daa yɛn ka a ti tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ viɛnyɛliŋga. A yi yuya yi beni a boli doli so bee a boli o yuli saɣiri zani o lɔɣi o ku tooi bi kana. So wula ka a mali ni a yɛli ban n-guli film premiere maa? N chaɣa Film ŋɔ maa ŋuna n be n yɛli pam. No, yɛli pam. No, di bi tu ni n yɛli pam. A mali pam, ya, a yɛli. Di bi tu ni n yɛli pam. Okay, okay. Man ka pro. Because I cannot be ni yɛli kpe like a ni ku yɛn jiɣi n tirim ni 13th maa paai ka a bahi yuli ni naagi. Eh. Okay. Don ŋa n ti a soli. Ŋun ni ŋun ka a mali ni a yɛli ka bɛ lahi kana. Najila beni, Aisha Doo, nya bɛ galisiya, Aisha Doo bia, Rabi nima, n ku tooi kali ba. Ni ku bɔri ni yi niŋ shɛm kuli nyɛla on the 13th of this month sokam daa kpaŋ o maŋa ka o kana Pikona Gardens nti nya ninvuɣ biɛɣu. Kamani ni yɛli ninvuɣ biɛɣu maa di noori ma mi. Di chaɣ di noori a kom ni a yɛli ka chaŋ free a mi na ku chaŋ free. A ni boli yu shɛŋa maa zaa paɣaba yuya ka a boli maa. Man boondimi. Problem maa yaa dabba maa ŋuna m be n yɛli pam bɛ pun mi ti ni niŋdi li shɛm bɛ mi. Dabba maa gba mali yuya ɛhɛn a ʒiya Nigeria dabba maa gba mali to a bɛ n boli yuya ni boli maa ti zo dabba yuya. Ok Razak biɛri Samed biɛri. Dabba maa ban galisiya. N ni ku yɛn puhi shɛli m puhiri suŋ zaa chanila Director Hafiz sani because Film maa kana tuuli di ŋmanila ŋuni n-ku yihi ma na ŋuni n ni ku n ni tooi ku yɛli ni ŋuni n-yihi ma na so n puhiri zuŋ suŋ zaa chanila o sani ni m ma m ma Adamu ni m baaba because bani m make ma proud bani n-che ka n ti be industry ŋɔ puuni ni m biɛyanima ban ti yɛn kana ti kpe show maa m puhiri sokam a yi wum a yuli bee a yi bi tooi wum a puhiri suŋ be Naawuni sani. Alright that is greetings from Ilham ni o mali o puhiri suŋ tiri o family zaa. Ni daa kana ti support and a nyɛ ŋun be kona ni ka watchiri o from underground ni a daa kana ti nyɛ o ni yɛn explore o maŋ tahi shɛm ka a baŋ ni no ti nyɛ o previous movies puuni ŋɔ maa o ni lead maa ni a kana ti nya nya kaman yes O shiri saɣi ni o liidi ka bɛ chɛ ka o liidi maa bee o bi saɣi but o malila one quality ka m bɔri ni m bɔh o yes or no din dali Simpa wabiri a beni. Di daa kani. Di Simpa wab ni yɛn beni yaa n ku tooi wa ban malila n tizɔbili so. N tizɔri maa ŋun gari n zuɣu. Ayayaya chɛli tinim po tinim mila tinim mila ti zaɣ kura la. N tizɔbili maa. N jɛli zaɣ pali ti ka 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 di bi chaŋ ti ti. N tizɔbili maa n ku train o ŋun gari n zuɣu. Aba. O gari n zuɣu. Dama bia maa o yi dam gbunni ŋa a imaani ni naai. Alright eh ninvuɣ biɛɣu movie premiere on the 14th of February inside Tikona Gardens. Eh a daa yɛn kpe a yɛn yola 40 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe and advance tickets nyɛla din beni number shɛŋa din paya ŋɔ maa a ni tooi ku bolli ka bɛ zaŋ advance tickets ti a na. Lala nyɛla ka table reservations daa beni for only 500 Ghana cedis eh, if you are a VIP ka bɔri ni a daa kana with a family or friends eh, a yi ku yo 500 Ghana cedis n tiha eh, a daa yɛn nyɛla ŋun yɛn kana ti n deei lala package maa zaa on the 13th of February 13th of February inside Picona Gardens. Chaɣ ti chaŋ ti deei di trailer ka labina director sani ka o gba ti kɔhi film maa ti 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 chaŋ. Man bi kpɛ fara lan yɛla ni dama fara ni bala maa di loorimi man bi bɔri na zuŋ ni o na bi yili ŋɔ balle fara ti gbaai ma dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia n-ti ma ti binwolli ka o lahi voora ni a luna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuundi o nyabu banda duungilana, so jii kani chani Naawuni yili. Zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o, ka bidibiga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bor o, ka taŋkpagbuligu daa mɔni ti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni Zimbo bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal nyaŋ shiri ka yɛda, tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. A ku wum ma. Mani ku yɛli yɛm bi bɔro zuŋɔ. Bɔro biɛɣu bi bɔro dahi. O bi viɛla. An yi na ji. An yi na ji maa ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuhi Alizumba dali 13 February, Picona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker, ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ka yi zuɣu code ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wunintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Picona, 40 Ghana cedis. Be there. Welcome back eh, n tiha a nyɛla new to this channel ti n ka subscribe ka dihi bɛli anytime awesome content drop ra a yɛn pahila bɛn nyɛri puuni I'm impressed I'm impressed n tiha ma maŋ ni bɛ trailer maa eh, n na n chɛla bro Isa eh, ka kana eh, Shehu sani Though n tooi nyari shɛli movies ka mostly n tooi nyɛ o mi yi ti nya o ka o ye bini maa bee ka o ye kparigu chɛkiro but wula ka yi daa tooi niŋ twist o to an extent ka wula ka yi daa man talanta ka yi daa niŋ ka o ti kuhiri maa bee wula and ŋuni wuhi shee yila because ka ka waa ka o bɔri maa ka binshɛɣu ka o bɔri so this movie yi change binyɛra pam din ni. But before ka n kana shee o, m bɔhim ni n kana a sani direct. A surprise ma for ni nyɛ trailer ŋɔ maa, m bi mi a nimaani. Wula ka a niŋ lɛbigi a maŋa before a ni tooi before ku introduce ma a maŋa ka zaŋ tuhi. Wula ka a niŋ lɛbigi a maŋa? N suhu m paligi di zuɣu ka m bi lahi teei a ni a introduce a maŋa maa. N yuli m-booni Zumrana Huda Sidi. Zumrana. Hud Sidi. Yuli n-ku bala. Zumrana Hud Sidi. To Sidi ŋɔ ti bi baŋ li bo yuli bala bali bo yuli bala. Di bali bo yuli m-bala. Bali bo yuli bala bro. Amaa mi ni o ti mi la taba. Ma bɛ n gariga di zuɣu ka bɛ gariga. Afa nima yi ba yuuna Dagbambila ti niriba la bala ti tayiɣisila bala. Yam bro. Tinim control ya Dagbaŋ maa. Yi niriba ala ni ban control Dagbaŋ daa nyɛ problem bo zaŋla ninvuɣu maŋa ŋmaai filim di yɛn kpuɣi ma o ʒi a tibila ka chaŋ o. Alright, Sheo. Movie maa ni, ni nya shɛm maa, n tooi nyɛri a mi low, kamani n nya Abila kuɣa ni, n nya English movie shɛli like ka a play local pam. But here ka n nya ka a nyɛ lover boy ka tooi neeli li. Is it that well ka a sabi ni No, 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 no. Okay, so yeah. Maa mi like acting maa ni be shɛm maa, tuma n-nyɛ li, di bɔhindimi. A mi ni yɛn bɔhim li ka yaɣ yiŋga ka a yɛn liri bɔhinda as an actor. Di tuli ka director yi nya a ka o ni tooi ku twist a n-kpa luɣili kam ka o bukaata mali. So bɛ wuhi ti mi lala. So a ni tooi nya ba bila kɔɣa ni maa, love maa saha maa n ku lahi mirila mi. La so ti yɛn bɔhi yɛlimaŋ like yɛlimaŋli maa to fine. A yɛn ni love maa side maa beni ti mi mi ka love side yi ni tooi chaŋ ka bɛ ti yɛli ni eh like yi ʒiya ni Sheo mini Tasibaha ni be di zuɣu. Wula ka a yɛn tooi niŋ twist a maŋ ka ŋmahi laɣisi? Though ka ni pun yɛli a maa it's a job tuma n-nyɛ li amaa tuun shɛli a ni yɛn tum ka di dam a daadiini din ŋuna ti bi saɣi ti li so a yuli sambana ni ban niŋdi maa ti tabi maa n jɛni m boli bɛ yuli bɛ ni tooi niŋ lala sin baa ka a bi nya zaɣa bee nya binshɛɣu ya so ni tooi niŋ li. So far, so far, Sheo presentation maa deei o presentation maa deei Ok, Sheo, m pun bɔhi ŋun di ʒiya kuɣu ŋɔ zuɣu lala questions maa. Being eh, kamani Zimbabwe ni to shɛm maa, ka bɛ ti cast a mini o ka di nyɛla a mini o bɛn yɛrila yɛltɔɣa nyaɣisa tiri taba. Maybe o bi o bi favour a. Wula ka a daa feeliri ka tooi ŋmaari film maa? Asan a yi actor bɛ yɛn zaŋ a chaŋ bɛ yɛn ti a mi script script maa ni din pun yɛn yɛli a la a ni yɛn be mood shɛli ni a yi mi li so bɛ daa kuli yɛn ni mi zuŋɔ maa oi n zuŋɔ yɛlli n bala so ni karim script maa ka o tom yɛn taari bahiri n zuɣu so a yi yuli ti vɔrila taba acting nyɛla laa yɛn vɔrila taba so yɛn niŋla binshɛɣu ka di puula ka a gba niŋ binshɛɣu ka di puuli so lala n nyɛli so o daa chɛmi ka dabiɛm shɛli bɛ n niŋgbuna ni so ka Ok Sheo ni labina a sani n bɔri ni n labina director sani ka o ti kɔhi film maa o side biɛla director film maa a yɛn kɔhili ti sambani ni nima ti na ʒi kpɛ ŋɔ ti yɛli ni a yɛn ŋma ʒiri pali qualities bɔyi be movie maa ni ka a ni tooi zaŋ kani mini maa ka yaa daa kamya na pi kɔna di zuɣu yɛn ti a la kilo be it di ŋmaabu di characters laɣ shɛli yi ni di n-niŋdi ni wahala shɛli yi ni di bɔ ni bɔyi be film maa ni. To n tiɛha n bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa n tiɛha mobili ŋɔ maa presentation o bahigu o pun chihila di shɛli concerning kamani ti ni yɛn ŋmaali character kam ŋun bɛ dinni Naawuni yiko ni ti daa niŋla binshaɣu ti daa meekila sure ka ti tiba script ka bi karim script maa so pɔi ka bi zaɣ yino kam kana location maa o pun mila o ni yɛn kana ti niŋ binshaɣu ni so a bee n nyɛ ka actor so actor kanna n ti to barilim luɣu shɛli polo bee ka a nyɛ ka o actor kana ka a ti yɛli kai kpɛ ŋɔ maa ŋuna o ni daa yɛli shɛli maa di daa bi tu ni o yɛli la ayi bi pun rehearse li mi ka bi shɛba ka ti make sure ti zaŋ bi shɛba chaŋ n ti nyɛ final location tiba n rehearse ba especially bi laa yila maa scene maa din niŋdi tuna a chɛ o tiri o soogi o luɣu taa ka pili so apart from that n tiɛha cameraman shɛba ban daa ŋmaali maa scenes maa shɛŋa bi daa make bi daa ŋmaala shot shɛŋa cameraman ti ʒiya ka wow so ka daa yiŋɔ yiŋɔ ti cameraman ŋɔ a pa ŋmahiri ŋɔ shots maa so like di bi tu ni ti dii lahi n karim di zaa ti naai a ni yɛri shɛŋa ŋɔ ka ti ni di pun yɛri maa daa paai ti na 13 p kona dundɔŋ ni. Okay. So rating film maa tima ku mark maa maŋa ninsali do okay di so kan tell ninsali bi paai 100% because yin tooi niŋ yaɣa 100% eh, so like bi yɛn na mark a maŋa ka ba ʒiya ka yuuni film maa ni din dali niriba na yaa yɛn kpɛna tima maŋ mark ka ŋun gba kanna ka binshɛɣu bi libigu. Tuma ni pɔi n-lihiri shɛm maa mi Dagbamba yɛrila bɛ yɛltɔɣa shɛli ni yɛlim bi paɣiri o maŋa. Man yi ʒini kpe yɛli ni n tim maŋ 100 pali bɛ yaɣi din nyɛ ŋuni n-niŋ li maa n-chɛ o yɛli la. So mi m bi tɛhiri so mi beni ka a ni sahi bɔ o ni bana n-yiŋ m-bɔŋɔ bee a yiŋ baa ka Ka o ʒiya ŋɔ n-ti kpuɣi o nuzaa zaŋ tiri aai m bi tɛhi ni so ni saɣi niŋ lala. To zuɣu man kɔŋ yɛlimi kaman shee niriba maa nti kana ti lihi li ka yɛli ti ni kɔŋ yɛli li So shɛm what maa. about characters eh, like ban yuuni film niriba zuɣu kaman actors zuɣu ŋun mini ŋun yɛn be film maa ni? Eh, well, eh, a yi kana ti lihi n-tɛha Zimbo nyɛla ŋun be film maa puuni ka eh, m ma ayi be film maa puuni, m ma Wariatu be film maa puuni, eh, Mari Mari be film maa puuni, eh, Lambela o to a be film maa puuni a ni shɛba ʒiya zuŋɔ shɛm maa din chahi n bi baŋ a maa so eh, eh, Lambela be film maa puuni eh, guy so ka ti daa kpuɣi yi kumbuŋ na naawuni zuɣu guy maa kumbuŋ nima ti yɛn niŋ ka kubili o gba bɛni garinga ti yɛn niŋ maa yi bɛni ba so o konko laa laa chief garinga from kumbuŋ Ti yɛnnim ŋɔ yi ku yuunda, o kɔŋko malila paɣiri shɛli na ku tiri o, so din mi ŋuna m-be o kɔŋko malila paɣiri suŋ shɛli ka n na ku bɔri ni n zaŋ ti o. Before ka o paɣa di mini ni na yɛn ka a ti nyu kom maa zaa yoli, di pala kumbɔŋ nim noli m-be film maa ni, like ban noli be film ni di ku da, savelugu nim bela din ni because savelugu nira n-nyɛ a mi bela film maa ni. So di nyɛ ni ŋun kam nyɛ savelugu fan yi niri bɛ film maa ni di piri n baŋ o niŋ zuɣu maa tinim ku nyɛli maa so savelugu nim gba bi daa kamina. So laa zuɣu ŋun daa niŋdila bin bibihi shɛŋa n niŋdi maaji shɛŋa mini irin spices shɛŋa niŋdi siinsi nim maa ni ka ka di niŋdi ba lahaʒibu a yɛn toomi siin shɛli maa n daa yɛlila ŋun kam beni yɛn ni bi tahi pɔha yɛltɔɣa shɛli ni a yɛli yi nini di yɛlli ah ka ti ka ti kpahi ba bahi siin maa ni ka bi ku niŋda nina ka n zoma ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka sokam daa lari. A ni daa chɛ ka o shɛba amaa mi a ni nya o real life o nyɛla ninvuɣ maŋli ka yi zaŋ o chaŋ ti naan toori o di di tu ni Zimbo yi mali problem ka o pahiri o suɣulo n tiɛha Zimbo mi yi ti mali problem ŋuni n-nyɛ Joana. To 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 din niŋ maa ka n yɛri maa ti yɛn yɛri ti ni ti lahi naai ti film maa zaa Ok eh ti naai ti film maa kpe n labila Ustaz sani. Ustaz, eh, n bɔrimi ni ti yɛli director ni di yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, ti nya ka yila be film maa ni. Yila maa ka di yilibu n-nyɛ n muɣisigu ka di perform because hali ni ʒiya ŋɔ ka bɛ ŋme yilli n gba kuli niŋ n bee ka di nyɛ waa ka n ʒiya ka damdi m maŋa. Daba ala ka a tooi zaŋ rehearse yila maa ka di chani ti a a a a emotions ka a emotions maa ko ka di chani ti maybe a facial eh a facial movement hali ka nintam ti yirina a nini n na ʒi n nya a la a di puya ni a bela all round bee m-bɔhim ni a yɛli ti a ʒi shɛli how long ka a zaŋ prepare a maŋa n-tooi niŋ a ni niŋ binshɛɣu maa? Pɔi ka n kpɛla a yɛltɔɣa maa ni a di bɔhila ti director maa yɛltɔɣa shɛli o yɛn rate film maa. To chɛɣu n yɛla binshaɣu a yɛn lala particular film maa ma yɛn rate li ka ni bɛ dinni maa zuɣu Dagbaŋ ŋɔ zaa di kpee na bi niŋ when it's come to kaman love Dagbaŋ ŋɔ zaa di kpee na bi niŋ yes because yɛn chaŋ location ka bi na ti nyɛ script ka a karili 2 months. Wow. Yila maa rehearsal mi chira ayi. Wow. Yeah. Wow. Wow. Din tahili because performance maa like ni daa nya switch shɛm maa mɛ no ka n sheebu maa n bɔŋɔ ka ni boro shɛm maa n bala zuŋɔ yi lan chɛ ka o niŋ niŋ gɔɣa yaa. Ko ka fa yihi tasibaha sɔŋ ka di. Ka yi lan chɛ ka o niŋ niŋ Rehearsal mi chira ayi. There is a scene ka bɛ zaŋ a mini marumaru ki gabi taba time shɛli a a a a like a ni yɛ ti mungu di saha ka o kuri a suli bee a ti a like a a ti je yɛltɔɣa di saha ka o niŋdi a biɛrim O biɛrim zuɣu. Mari mari a mini o problem nyɛla bo? A yi mari mari ni be shɛm maa yaa like ninsal so n-nyɛ o kpɛrila yɛla ni yɛla kpɛrigu n-nyɛ o eh, so binshɛɣu kam Film maa ni bee shɛli I think luɣili kam yo film maa ni man bi nya binshɛɣu din kpa o. Yo, to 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 yi tɔbu maa yi naai maa. Da, I don't know. Yeah, yeah. All right, to wum da. Because a be dundɔŋ ni ka wum shɛŋa, di bi bi bola, n bi invite a, so bo ka a kpɛri na ti ni. So din daa di pii la Ni ka ŋun yɛri, ni ka ŋun yɛri m beni. Ya ya enjoy the show yɛltɔɣa maa. Ti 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 niŋ ti ti niŋ 30 minutes pahi. All right, show. Eh, n bɔrimi ni a zaŋ kpe ka ŋmɛ kuŋ ti a milinsi ni nir kam a ni tooi yɛli ka o kana ti tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ tooni. Yɛlimaŋli, ti ni laakiri binshɛɣu m-bala industry ŋɔ puuni. Ti kpam maa bɛ bi sɔŋdi ti. Ban duri ɔgbɔrɔnim maa bɛ bi sɔŋdi ti. So di zuɣu chami a yi actor gba viɛnyɛɣili mali a mi. Di tu ni bɛ yina ti sɔŋ ti. A yi lihi kamani Chief Naɣitiyanima, Nana Agbɔzɔnima, n yab Sahakpali Naanima, n yab Cheko Naanima, understandable. Nyama Chief Nuuninima, bi yɛrisi m-bala be Dagbaŋ ŋɔ ni, Naawuni zuɣu ka ti nini tiɣi ba pam ka Dagbaŋ ŋɔ ko hali bi sɔŋ niriba ka bɛ pa Dagbamba ka bɛ zoogi. So di ti paana yiŋ dundɔŋ ni, di tu ni bɛ tabiri sɔŋdi ti. Di zuɣu n suhirimi bɛ pahi n suɣiro bɛ yuli n-ti bini maa ninni. A baŋ lala bɔ ka daa kana nti tabi sɔŋ ti ti pirimiya maa ni. Ban dii kana, m malila alikauli shɛli, bɛ yi kana bɛ bɛn yoli tiŋ, bɛ yi yuli li bɛ fi. O ni nyɛ mobili maa, o ni nyɛ mobili maa, o yɛli tɔɣa shee ti mali sɔŋ. So ti lahi za kpe ŋɔ ka mali nupuɣu n-ŋmɛri niŋdi n yab bo ni a tia. Ti ŋmɛri nupuɣu yab bo ni a tia o yab zaŋ ni ka chaŋ ti ŋmɛri nupuɣu chief so ŋɔ wura Shɛɣu so ŋɔ wura yim o zɔŋ ni di pa di pa ti teeri o. Maa mi ti ni nyɛ mɔhi maa kamani ti ni nyɛ mɔhi maa naa yi di o bela duu ka ti mi be sambani gbubi nam maa. A'a. N bɛ yɛla shɛli amaa n yab chɛ ka o naa o mɔhi naan ku nyɛ bi ka ʒi. All right, shout out to shout out shout out to shout out to Dagbang la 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 the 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 slaves ma. Shout out to Yam Mohna, Amina, small boys. Shout out to you. Ka small boys n nyɛ ti. Mani n puhiya shɛm, nyɛ n ku tooi wuhi mani n puhiya shɛm. Adam mi n-nyɛ mo kurili. Ɛhɛn, mo ka, a yɛn ku wuhimi a wo Madrid ka m ba moro shee mobila n yab moro n so. Hali mo yi chaŋ haʒi kuna booni maa alahaʒi mobila. N mi yɛliya shɛli amaa location o direct ŋɔ daa ku gbala tiŋ ŋɔ gbala n-daa O daa bi bala daa maa o daa bɔrila di yɛn niŋ ka a acti ti di ni yusa la. Okay, chief. Eto, Chief Okuba, Naawuni Naawuni palli. Inshallah. Inshallah. Alright, Shehu, eh, our final words before ka n kana director sani ka ti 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 Final words ku nyɛla ti ti urge-rila fans maa, ti movie fans maa. Naawuni daa paai ti 13th, bɛ bɛ kamina Pikona n-ti lihi film shɛli din kpe na ʒini niŋ industry ŋɔ puuni. Ti urge-rila sokam asanzali ni di nya di zɔri shɛli ku kamina. Naŋgban kpeeni kani ti ni ka ti ka gaɣigaɣi ka so yɛli ni ti be filim ni ninvuɣ yoli mini gaɣigaɣi. N tamla ninvuɣ shɛb yɛla ti daalifa shɛba kaman Alhaji Abdurahman bin Madaha ti m puhiri bannim zaa ti daalifa kpɛma Zaɣimiɣu Limam puhiri ba. Shɛli ka mini Bamba nima inshallah bɛ niŋ ya bahiga afa mini sawaaba nima bɛ niŋ ya bahiga afa Ilyasu nima inshallah ti niriba m-bala bɛ niŋ ya bahiga bɛ ni tooi kpɛna dundɔŋ maa ni di ka ninvuɣ yolim sokam daa interest la di sani inshallah n ku mali shɛli m-bɔŋɔ. Alright n wum nyaɣisim pam Shee o yɛltɔɣa maa ni, n wum nyaɣisim pam shee o yɛltɔɣa maa ni. Di zuɣu o ni ŋme kuŋ ti lala asanzalinim shɛba ŋɔ maa ni, n gba zaandi kpe ŋɔ ka lahi ŋmɛri kuŋ tiri ya, ka gbaandi duŋgbana tiri ya. Di yi daa kana ti tabi sɔŋ ti lala pirimiya ŋɔ maa, ti kpuɣi alikauli ni yi ku regret kamani ni di pun yɛli maa. Ŋunkam daa kana ka di bi chaŋ ti o, o ni ku ʒi dundoli maa ni zaɣ kura ŋɔ ŋuna mi ni ban ku bu ma. Yi tooi nya ma nimaani gari ma Bro Isa ni niriba maa m-buri ma. Bro Isa, a final words ka a chaŋ. But before a final words, n skip la one question. Let me just throw it to him. Chief Eto, oi, n ti dihi ŋɔ ŋɔ maa na. Sure, a best, a best, a best, a best scene movie maa ni. Film ŋun maa zaa nyɛla n best scenes. But ku piimi one, n ku bɔrila one shɛli a yɛn pii so that di ti paai ka sokam baŋ ni yes like scene maa ni taai chaɣ shɛm maa di shiri viɛli ta. A nya film maa zaa scene chɔŋgu ka di puuni we nail it so n yɛn piigi specific scene yi ni niŋ confused di zaa viɛlimi di zaa viɛlimi because a yuli ziboli ŋun niŋ shɛm di zaa viɛlimi. Alright, bro Isa, To. a best scene Eh, before ka na ta. Well, man ni kɔhim chuusi scene shɛli n best scene n tiɛha mobili ŋɔ maa mini eh, Ilham Naji ŋun ku yiɣisi bi scene shɛli laa scene maa ŋɔ naa ni deei film maa kuli biɛɣu kam labirimi vindi lihiri laa scene maa scene shɛli o mini bipuɣimbila maa ni miiti ka bipuɣimbila maa bɔhi o namba yɛla so ka bi exchange contacts maa ka mobili ŋɔ ŋmaligi chana ka o booni ka ya ka o chana ŋun yɛli ni ŋun n man tim ma ni o man tim o so ka o daa ku bɛ niŋdi bipuɣintali shɛŋa ŋɔ so that scene maa nyɛ n best scene. Okay, on the 13th, on the 13th of February inside Kikona Garden, 40 cedis kɔŋko ka a daa yɛn yo ka kpɛna ti yuli ninvuɣ biɛɣu sinii palli ŋɔ maa. 500 Ghana cedis for table reservation for your family bee a mini a friends. Yi bɔri ni yi daa nya jilima ʒishee ka binŋubira din saɣi binŋubira ni yɛri binŋubira maa ka binŋubiri shɛŋa din yɛn ŋubi ka a go n-ehe binŋubira bɛ ti ya binŋubira kaman nogbali irin laakumi irin bee laakumi ti kali maa. Ni jɛri ŋma di laakumi bɛni o ni di viiri li gbuni ka tolotolo gba bɛni bɛ. Okay, 500 Ghana cedis n-ti a I meet a expectations a mi daa ku lahi nyɛ tarima a ku lahi zaŋ ti mini a bɛ mali taba a yɛn kpɛmi n ti yuli and a lahi lahi kanna n tiɛha ti ni bɔri tabi sɔŋ because ti daa boli actors and directors and our favourite cast on stage duna n ti tabi sɔŋ ʒii maa director a gba ni yɛn yɛli shɛba ka bɛ daa yina ti tabi N sɔŋ. final words ni kɔŋ yɛli shɛli nyɛla kamani n kɔŋ urge la Dagbaŋ zaa ni Tamale zaa sokam daa yimna n tiɛha yuma ashɛm din gari maa ti nyɛmi ka di ŋmanila ti Dagbaŋ ŋɔ na ti zaɣa balle ti youth maa ti concentration pa chaŋmi ti be musicians ŋɔ ni so ka m pa gbaari alikauli n zaŋdila duu ŋɔ ni ka gbaari alikauli kamani a daa kana 13th maa m pa lonya maa alikauli ni ti ni ni pili maa ti yɛn niŋdila binshaɣu faansi gada mini makasio bɛ ni ku tooi niŋ taha laa ka n pa zaya hali movie shɛli ni niŋ maa n tiɛhi nyɛ ŋun kam daa kana ti lihiri n bi nyɛ bɛ lala artist bibayi shɛba ni boli maa bɛ ni na mi niŋ binshaɣu taha ka a ni tooi zaŋ di mini li ni tooi maɣasi taba so ni ku yɛn yɛli shɛli m-bala but concerning a ni di yɛri ti ti ni zaŋ binshaɣu niŋ ti lala table reservation maa mini di taba maa Naawuni gaafara n lɔriya maa alikauli kaman nyɛ ŋun kam ti kana ʒini teebuli maa gbuni nti yiɣisi n-ʒini teebuli maa gbuni yiɣisi a ni kana ti bo laɣiri pahi ti a ni yɛli ti ni oi ka daa 500 cedi ka yi chaɣi di zuɣu ni dama ti bi niŋ so yɛda ni o ti yirina ka di a yi ti ku puhi a jiŋa naagi nyin bɔhim bi ka o vali ka daa bahi. A da 500 cedi maa yin di di. Din chaɣi n yɛli laa maa yaa ŋun maa din chaɣi n yɛli laa maa yaa fɔti nim n da fɔti maa gba. Fɔti la yi ti ka ti ka bi gbaai yɛm ŋɔ yaa 500 nim maa ni ti yɛn di bindiri shɛli maa hali bi ma maa bi ti ku tooi dili naai bi ku tooi dili naai. A yɛla kaman ti yaa bi di ka ka a nyɛ problem. All right, on film music tagline ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Iguana Gardens on the 13th of February ka try n zaŋ li ta for 40 Ghana cedis regular and 500 cedis for VIP table. Kpaŋ a maŋ ka a daa kana. Tickets are already available ka a ni tooi nyɛli a yi boli number ŋɔ maa hali a yi bela tuuli n tiɛha ticket maa nyɛla din yɛn paagi a na nimaani ka a daa kana ti di film ŋɔ maa daanfaani. A mi nyɛla new to this channel, teei ka a subscribe ka deei bell anytime ti drop awesome contents. A yɛn bahila nya di puuni ka n tira yɛ Yusuf Abu Turzo ŋun nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ Siba Hadi m-be MCR ka ti mali li tiri a na. Robot cameras mi n-zani ka ʒii ŋɔ paagi a na but maa mi India film laa maa bɛ yi niŋla ending graphics ka naan ŋme yila bahi na mɔro maa tahila n-tammi. Shehu m bɔrila freestyle. Zaŋ yila maa ti ka credits n yɛn ŋmaagi a gba ka ti ti a man je man bɔri evidence so ka Ŋun kpɛ maa n bɔri gba ni bi dihi taba kamani ni di yɛri gadam mini makasiya gadam ni booshee fiicho bi bɔri ni yɛri gadam ni booshee fiicho Okay. Taali din ni ka n tum ka di zooi ti saɣi nir maŋmani n yuri andunia ni. N suura, n duma n suura, a be yoma ni mani, nyini n-nyɛ ŋun yɛn wum fabila. Nyini n-nyɛ na so ŋun yɛn ti ma faako. Kaman ni pun yɛli yi ti premiere ŋɔ maa di bela di ko ka chɛ premiere shɛŋa din zaa na mini pun niŋ ti Dagbaŋ ŋɔ maa ti malila Pin kara dindali maa ni ti daa present ti lucky winners ban tooi niŋ ka tari n-da ti tikii shɛŋa ti ni pirinti kɔhiri maa. Ti ni mali prizes shɛŋa dindali maa ni ti ti present stage maa zuɣu maa di shɛŋa n-nyɛ kamani rice cooker. Nyɛ ŋun dari tikiti ŋɔ. 40 cedi ka di rice cooker zaɣ palli wuliŋ to chɛla ka di ka na wum bo ka na wum to chɛ ŋɔ maa ŋɔ chɛ n lihiri kamara maa direct ka yɛlli nyɛ ŋun ku shi yiŋ lihiri ma ŋɔ naa yi daa paai ti 13th maa ka a yi kpaŋ maŋ da tikiti maa ka kana din tooi niŋ ka a di a tu ka tari ka di moto palli dash 5 Di niŋ alahiziba o. To wumma. To chɛli ka di nyɛ din beni maa. Filim maa ti yɛn bela nimaani ka ti ʒiya yuuni li ka moto maa tamya ŋɔ ka rice cooker maa tamya ŋɔ ka kpam pali moto maa. Tikiti maa nyɛla 40 Ghana cedis. Alright, this is the shocking. So man gba na yɛli maa di shockiri mi. A nyɛ ŋun niŋ saha ka da advance tickets bee ka daa kana ni nti ne first 50 people ban yɛn kpɛra maa puuni ticket shɛli beni ka a yi dali yi saha n-ti a naan tooi di rice cooker lala program ŋɔ maa puuni. To chɛla, the biggest winner yɛn dila moto palli. Moto palli from ŋuni n-tira Enterprise ka o yihili ni o zaŋ sɔŋsi ʒii maa. A je ŋɔ ka bɔrila dini. Yɛn ŋɔ yaa, m mabia maa n-di yɛli yɛtɔɣa shɛli ni ti yɛn karila ti mabihi maa kpɛhi duu. Ŋɔ maa ka buku boxing ka ti zaŋli ka ti nɛma yaa Picora Gardens ka ti yɛn ti a moto palli for ninvuɣ biɛɣu movie premiere zuɣu a je ŋɔ ka bɔra dini kpaŋ a maŋ ka a daa kana nti deei ŋɔ maa zaa on the 13th of February inside Picora Gardens moto palli for only 40 Ghana cedis rice cooker for only 40 Ghana cedis. A wum voice ŋɔ maa piɛm piɛm be o lɔŋ ni a bɔri ni a daa wum full yila maa Inside Picora Gardens, 13th February, try be ni maa. Peace out. Salam. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Man bi kpɛ fara la yɛla ni dama fara ni bala maa di loorimi man bi bɔri na zuŋ ni o na bi yili ŋɔ balle fara ti gbaɣimi dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia n-ti ma ti binwalli ka o lahi voora ni a luna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuundi o nyabu, banda duungililana, sojii kani chani Naawuni yili. Zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o, ka bidibiga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bɔr o, ka taŋkpagbuligu daa mo nti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni zimbo o bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal niɛm shiri ka yɛda, tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. Mani ku yɛli yɛm bi bɔro zuŋɔ. Bɔro biɛɣu bi bɔro daai. O bi viɛla. A ni nyɛ najima ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuhi Alizumba dali 13 February, Pikona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ki zuɣu code ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wunintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Pikona, 40 Ghana cedis. Be there. Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhu n gata ba ka grada kana n gali je.